Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Aku sayang kau. Hei. Allah, naitani kasi SMS tu ku Indo Ruda, Allah. Aku sayang kau, Allah. Dia cedde maruka. Ketahuan. Wendo. Kenapa? Iya. Kenapa? Dia keda aku sayang kamu, makkeda kero. Aku menunggumu, sayang. Iya. Sayang nami. Iya. Naitani kasi panggilan sayangna, wendo. Astagfirullah. Iya. Allahu Akbar, saudagar seddi maleleng to. Nabaliki parakai adisingenna utakale. Iya. Wih, jakko amanako saudagar makkeda aku sayang kamu, teppa naborongi Bio Seven, au. Bahaya tuh. Iya. Oke, Indo. Iya. Iya, engkaki naseng sironto iya de wenni di. Iya, engka siki. Jadi, itu naro naseng sukkuroki. Iya, kaki sironto iya de wenni, wenni naseng Aha. Aha. Iya. Waduh, wenni Aha bosi-bosi. Onroni bolae saudagar. Aja'na tamasuk malam minggu, tapi nako loki loka ko studio lo kani mai to. Iya. Kama senna studio. Kama pettongkona. Dek mana bosi-bosi. Iya. Iya, Indo. Iya. Iya, kaki naseng siruntuk laleng acarana. Iga Karaoke Live. Iya, tentunna tuh ipancar luaskan naseng ko Jalan Semangka. Bungi Lalabata. Iya. Mana saudagar gugup, matoko, baru-baru. Baru-baru kasi. Matoko bosi-bosi wi. Heeh. Iya. Bungi, namu sedia lupa. Nomor, Jalan Semangka. Nomor. Iya, Jalan Semangka nomor 95 di studio. Jadi, iya. Jadi Indo, iya, magani pada matu naseng ku wenni-wenni Aha e biasa. Iya, nakko isilong maneng ya saudagar e untuk makkelo-kelo matu. Iya. Iyarega naseng elo parengkalingangi sadda bellona. Pasibawangi naseng elo pakkabbana. Iya. Contohna naseng Baba Al. Elo pakkabbana cinta sabun mandi. Elona to. Kujual baju celana. Iya. Itu semua demi Mama Al. Biar tidak makan. Lupu tak tu? Ada sabun mandi. Bukan deh, sabun mandi dia. Malah kapan? Namu balo de tu nama Cina. Iya, napa akko Mama Al to sirekeng. Elona, agar elona Mama Al. Minyak wangi, minyak wangi. Oh, heeh, pakkomporo-komporo na bosi-bosi tahe. Iya. Minyak wangi. Minyak wangi. Agar meragar liriknya ro do. Biasanya tak pakai minyak wangi. Teko-teko. Anda ceno Baba Al. Biasanya tak suka begitu. Makkedani Mama Al, saya cemburu. Loka minaseng ma, loka ko gadde-gadde we. Mama minyak wangi sih. Mapparfum. Mapparfum sih. Ai, parellu materus curigai. Tak pakai minyak wangi. Iya. Ai, ai, bahaya. Heeh. Bahaya tongeng. Pakai toni minyak wangi, pakai toni minyak rambu. Ai. Untuk de mana pakai minyak gosokna. Pakai minyak toke. Indo. Ayo, apa kata tahu. Iya, awate makkukkuangnge 16 menit di sana tette 8. Oh, iya. Iya, makkukkuangnge naseng live toki ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Jadi ero saudagar elo manonton-nonton. Makkome-komen, wedding to mammaru kuis ko naulle. Iya, nakko yulle melong ya, iya, elongeki. Yang penting jangan elong Mandaringnge. Wasengi Koreae. Pada tu risengi kasi. Iya. Ya, contohna elong-elong Ogi, tapi elong-elong Ogi. Aja tona mari monri, aja tona mari yoloe. Tengah-tengah. Yang sedang-sedang, yang sedang-sedang saja. Iya. Iya, iya, pada naseng pura makkomen-komen ita ku hede. Ibacani kapang jolo, Dindo. Iya. Engka Bahtiar Robin JR. Iya. Assalamualaikum, Indo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bahtiar. KPH Barru. Barru hadir, bosku. Oh, iye, iya. Kehutanan, kehutanan ye. Oh. Iye. Ku Berru. Ya, ku ge Sumpang Binangae. Oh, halo, Pak Bahtiar. Taita ga onronna? Ah? Taita onronna? Sumpang. Sumpang Binangae mi mito tu, iya, tapi nakko kantor e de to wisseng. Iyanaro menga-menga ka sedding, kadang kaga pale kantor kehutanan ku Berru. Engka, engka. Kehutanan, tapi iya, tapi de wisseng kada tega. Ketahanan mi. Iya. Yang penting tania kehutanan. Anu, kehujanan. Ke agaro. Kehutang. Hutang, hutang. Heeh, oh, jana kehutang. Heeh. Iya. Apa nama kinrek itu? Iya, iya, iya. Iya, jadi ko makkitu, Indo. Jadi pada moto tu biasa, pasti nangka yasengnge lo pabbuka. Wih, ya lupa diskusikan ya, makkeda elong aga pabbukana di. Aga naro di. Enaro anu di, yang sedang-sedang saja. Iya. Iya, yang sedang-sedang saja, na enaro pale elongnge. Apa bukana, itu narekeng ma siladu-ladu itu ye. Oh, iya. Iya, yang sedang-sedang saja. De to rekenna mabello, de to rekenna makaja. Makaja. Sedang-sedang mi rekeng. Tengah-tengah. Iya. Iya. Oke, jadi untuk sininna saudagar e makkukkuangnge, salama manenni naseng marengkalinga. Ya, seddi elong. Pabbuka. Makkeda yang sedang-sedang saja. Poleku Indo Ruda sibawa Indo Kalo. Salama manenni marengkalinga saudagar. Iye. Iye. Oh, Bapak siapa? Oto ki goyang. Bunda Uha. Bapak Yusuf, Mama Al. Oh, Bapak Loka ki mai studio Indo Pita Wagola. Dia tidak cantik. Dia tidak jelek, Mak. Yang sedang-sedang saja. Yang penting dia setia. Aku sayang dia. Aja ni, ni, ni. Oh, pada tak malempu-lempu. Ulangi pede. Malempu-lempu. Ini, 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 Ma. Iya. Dia tidak suka, Ma. Ya, oh, enak. Iya. Ulangi saudagar jolo. Padecengi jolo sulekka, ta padecengi tetto-tetto ta saudagar. Cakot-cakot. Angkat tangan tinggi-tinggi. Ibu Haji Nur, Kak Ella. Oh, Kak Ella tau isi. Wah, engka iku Bulukumba. Oh, iya, di. Dia tidak cantik, Ma. Dia tidak jelek, Ma. Yang sedang-sedang saja. Yang penting dia setia. Aku suka dia, Ma. Aku sayang dia, Ma. Kasih dan rinduku ini tentunya untuk si dia. Iha. Untuk Pak Bahtiar Rubin, si Bajaja Mulyadi. Sedalam-dalamnya lautan India, lebih dalam lagi cintaku padanya. Sesuci dan sebeningnya embun pagi, begitulah cintaku pada dirinya. Dia nomor satu pilihanku, dia nomor satu idamanku. Gadis yang ku mau, yang sedang-sedang saja. sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Aku suka dia ma. Aku sayang dia ma. Kasih dan rinduku ini tentunya untuk si dia. Igana tu? Ya, mau biasa. Kaina lato e, Bapak Alex. Sedalam-dalamnya lautan India, lebih dalam lagi cintaku padanya. Sesuci dan sebeningnya embun pagi, begitulah cintaku pada dirinya. Mau yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Ti ma, dia tidak jelek ma, yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Iya. Abrar Karim. Nur Hidayah. Salama ni marengkalinga. Oke, nompi sedding. Onna ero koplo de' gelo makkelo. Dia tidak cantik ma. Dia tidak jelek ma. Iya, oh, manu mi rekeng ero di. Mallempu-lempu mi. Oh, makko ga ko koplo. Iya, iya, iya. Aga wissengngi kasi. Iya, iya, iya. Oke, Indo. Iya. Iya, jaka manasa saudagar engka naseng lo lokka ku studio, makkelo-kelo secara langsung ya, lokka ni mai di. Tabbuka manasa pintuna studio e, makkukkuangnge, terutama untuk Indo Pitte ga sibawa Golla, Mama Al ga sibawa Bapak Al, iya, lokka ki mai studio e, ro-roaki naseng acarana Iga Karaoke, awak sanro ga sibawa Ibu Haji Idar, Palanggo, oh, Palanggo, lokka ki mai, Palanggo. Pokokna teppu-teppu. Aja, iya, aja na teppu-teppu pi matu. Lokka ki mai makkelo-kelong. Untuk sininna saudagare Bapak Anca aga, lokka ki maneng ki mai di. Mana borongi ki mai. Makkelo. Ki subuh-subuh makkelo kue. Oke, jadi ko makkitu, iya, baca-baca kapa jolo komen-komen di. Iya. Engka ni komenna Nur Hidayah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Indo-Indo cantik sipa dua. Apa kabar? Alhamdulillah, makanja ma. Semoga sehat selalu. Amin. Amin. Makkutopa idi pai, makkuto mai Polman di. Iya. Bahtiar Robin JR. Iya. Di simpang empat lampu merah pekkae. Oh, di simpang empat lampu merah. Lampu merah pekkae atau kan Sumpang di? Simpang ero kapang. Oh, tapi enna acara pada enna makkeda Sumpang Binanga e. Oh. Iya. Oh, atau ke gomet toga pekkae. Ada isengngi mati ya, iya. Iya, iya. Iya, engka Jaja Mulyadi Juda. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat wenni Minggu, Indo-Indo. Bio Seven. Nabaliki barakai adisingenna watakkaleta. Lanjut ki, request lagunya Namuni Maga Tette Ni Yola. Nah, iya tu kasi iye lo, minggu riolo di. Idi utajeng mataro ada, tau laingngi engka madduta. Patu. Iya, makkoro, makkoro manena. Coba-coba gimana? Jaka malengo ni. Iya. Coba ni. Paboko ni. Pappojimu. Pappojimu. Ulu elo to matoammu. Ada siro. mi, pokokna makkuro. Tapi ko makkejai matu. Aja na tello pemeng di. Malengo pi bela. Malengo pi, malengo pi. Iya. Abrar Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabalikki perrakaya disingenna watakkaleta. Be, calon-calon artis kampung. Mallema-lema. Artis kampung. Kampung tu mai. Saya. Sambintang pentas. Si makanja ero. Ero matu iya loro. Bekerja bila malam tiba. Ai, aga judulnya ero? Bintang pentas ni. Oh iya, ero matu iya lo di. Apa nero namuni maga tette yola, de pa sedding yolai. De pa yulle molai. Jadi, ya sana jolo yola di. Mawata seddi lalenna. Matu pi malengo-lengo pi matu di. Ipango, iya yolli mi tu matu. Ya anu, apa? Aga. Dinyanyikan jaki. Iya, elongeng mi tu matu. Pokokna taro malengo. Apa? Matande. Palkoni rupa pojimu. Nappa iya narenna doranena. Papile. Oh iya, tapi lebih cocok matu tadi koranena iya. Apa ko makkunrai matanredang. Matanredang. Aduh, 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 aduh. Iya. Oke nih, de'na gaga kita makkomen-komen, Dindo. Jadi makanja ni kapang ko. Eloni pe ero dona bela. Aga? Ero bintang pentas ro. Ako de paga matu pakkeleng elo si. Iya, lo kaki mai saudagar. Ro ke carana karaoke. Weh, pa biasana tu do engkai Ibu Resa. Tapi oke jolo makkaraoke ku Bulukumba. Iya, mabela lo ko makkaraoke bulu, anu, Ibu Resa siba Tontakro ku Bulukumba. Iya, mabela. Bintang pentas. Iya, sambil ditaja-taja reke saudagar to lokka ku studio. Mama Alga, Iwa Golla ga lokka ki mai di. Iya. Tajekki tu. Jadi untuk iye delongnge warengngi naseng, ke naseng ku data engke Puang Nani, sibawa naseng Puang Bandu di. Iya. Puang Bandu, iya. Bandu. Bapak Taha aga, Puang Haji Pakja, sibawa Puang Haji Tiro, Puang Haji Dema Sennang aga sibawa Bapak Basit. Pokokna iya maneng-manenna. De'gaga pasilaingeng. Salama manenni marengkalinga. Mattajekki sedding. Oto manekki saudagar masuk Suleka. Ajjulu mataki. Ajjulu mataki jolo. Pak mammaling-maling ngammaki. Oh. Ini. Nada paria. Nada paria. Marama si matu Wa Golla. Nada, nada. Nada paria, nada wanita ya rengi. Bapak Firda. Oh, Putra Bugis. Passalam. Ibu Haji Waliana, Bapak Haji Yusuf, Bunda Aminah, Pak Hadirin Kumanyalla, Ambo Baco, Ibu Haji Tati. Yaseng bintang pentas, bekerja bila malam tiba. Malam kujadikan siang, siang berlalu penuh mimpi. Mari pentas satu ke pentas yang lain, aku nyanyi suara hati. Pemirsa yang lain dan sayang, kasih dan sayang untukmu. bekerja bila malam tiba. Malam tiba. Anu. Coba-coba saudagar. Aho. Thanks for watching. Please like and subscribe. Kak Eca Dembaji. Uhui. Angkat tangan saudagar, mana jempolnya? Malam ini mata enggan terpejam memandang wajah yang kurindukan. Dede. Wah. Bapak Anca. Kucurahkan semua segala hasrat yang terpendam. Malam ini kita bersama, satu atap di dalam bahtera. Jangan bicara tentang duka, kita bicara yang indah-indah saja. Saya sang bintang pentas, bekerja bila malam tiba. Malam kujadikan siang, siang berlalu penuh mimpi. Dari pentas satu ke pentas yang lain, aku nyanyikan suara hati. Kasih dan sayang untukmu. Saya sang bintang pentas, bekerja bila malam tiba, malam tiba. Ada kamu kembali. Bapak Anca goyang, Bapak Anca siba Mama Anca. Massessa sika ba Mama Anca. Massessa bener. Iya. Sapri, Sapri. Goyang lagi saudagar. Tangannya tunjuk tuh. Mama. Terang, jangan bicara tentang duka. Kita bicara yang indah-indah saja. Saya. Capu ni. Nompi sedding. Iya. Nompi sedding makkeda saya sang bintang pentas. Bapak Anca mangga manu, matteppung-matteppung. Tangiklan ni sadda. Iya, oke ni, Indo. Labani naseng elonna bintang pentas. Iya. Iya. Jadi engka tu sedding elo tapi matanre nadana. Agar. Ero do. Pangeran Dangdut. Agi ketu ero, akulah sang pangeran dangdut. Marah. Akulah, akulah. Lupai. Akulah, akulah. Akulah. Paling tak. Pakai longan. Pakai longan kasi benar lupa ya nuna elonna. Oke, jadi, iya, baca-baca ka pa komen-komenna jolo ku hede. Iya. Engka sita komen-komen. Makkeda agaro, Iga we ro? Sapri-sapri. Iye, iye, Sapri-sapri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tamaki mai. Bio Seven. Nabaliki paraka disingenna watakkaleta. Selamat wenni aha, Indo-Indo. Iye. Accana maneng wakkalinga. Ananakku makkelong, bagus-bagus, semangat ki da. Oh, Bapak Sape kapang? Oh, iya. Toh? Iya. Iya toh, Bapak Sape. Oh, iya, selamat ki marengkalinga Bapak Sape. Sibawa Bunda Uha. Iya, maga tengkalinga Bapak Sape? Oh, pastina makanja tuh. Kok. Siketta-ketta. Mata kok baru-baru toh, apa kelo baru-baru. Iya, jadi ko makkitu, Indo. Makkelo siki. De makenna bos lonna. Iya, pakkelonna mi, pakkelonna mi wae. Lebih-lebih bagero, tette niaga. Mau niaga tette yola awe, Indo. Aja ne pase pa mabuang amaki. Iya, aganna pale elonna si. Elong Ugi. Sileppo-leppo ya. Aja tosi ya. Aga rodi. Wah, ya tuturo anu, kaja tu eloni ro bui menjadi permadani. Tapi matanre sedding dana. Aja ni rodo deh. Anu si pakario-rio. Si pakario. Oh iya, iya, iyanaro. Tapi dia mesti. Dek makama, tenang. Selama mana ni pemarengkalinga saudagar, seddi sinaseng elong, ada sekedar pakai siaga mati buka acara ini. Tadi seddi. Ada dek ina ro makkeda kaba. Kasih elong. Hanya makkeda seddi. Lettu nama tu capu acara tetemu buka. Yo. Nappa ki matinro pemeng. Iya, ko pura ta matu sipakario-rio. Otoni matinro. Otoni matinro. Sorry, saudagar, sorry. Otoni tuda. Iya. Po pada tak sulinnan. Iya. Ambil kuda-kuda. Tangan di atas. Iya, Bahtiar Robin, elong aga. Senna isedding sipakario-rio, nato pada siri pada makkelo-kelo. Iha. Pada otoki sere. Engkana magenrang, engka tona maggitar, pada makkelonni nalennye maneng sarae. Pada makkelonni nalennye maneng sarae. Iha. Pada makkeloki saudagar, nalennye maneng sarata. Isa Sainal. Mama Saki. Iha. Iha. Goyangki. Oh, Bapak Sape. Jeki tolinna, oni solinna kacapinna. Kanjaki tolinna, oni genrangna gitarna. Pada mario manenni, pada masenang. Ning, ya lupai sarae, sara ati masesae, sara ati masesae. Asik, asik. Senangna isedding sipakario-rio, nato pada siri pada makkilo-kilo. Iha. Pada otoki sere saudagar. Nappa telleppo maki. Sere ki mammaling-maling. Iha. Leo siki saudagar. Pandit. Kono matu saudagar. Bahkan jeki tolinna, oni solinna kacapinna. Sampai jam tidak ditentukan. Kanjaki tolinna, oni genrangna gitarna. Pada mario manenni, pada masenang ni sedding, yallupai sarae, sara ati masesae, sara ati masesae. Sennanna isedding sipakario-rio, nato pada sere pada makkelo-kelo. Engkana maggenrang, engka tona maggitar, pada makkelonni nalennye maneng sarae. Pada makkelonni nalennye maneng sarae. Cappu si. Cinnana mi deh. Nah, mesa saudagar moto mi sere ro sere. Telleppo aja ya. Iya. Kali tutu amaki saudagar, kali tutu bawaki saudagar. Telleppo ami ndo aja ta kollirie. Aja anu tonenna. Jekkama pada aja nendo kalo bucer-bucer. Weddina tau e. Enaro kabaya semangitu mari laleng. Oke nih, Indo. Iya. Iya, laba sinaseng onna seddi elong. Oh. Makkedasi pakario-rio. Oh, Indo. Tania seddi mega matu munrinna. Ko de' gaga pakkelo. Ko kemana ki mawe, saudagar, jana masiri-siri waseng. Heeh. PPKM sih. Awe de jana PPKM. Atu le PPKM mani PPKM. Ibaca ni kapa jolo. Elo anu e, elong anu e. Elong. Aga senna ibaca ro. Oh, iya. Komenna di. Engka agaro. Bahtiar. Robin JR. Heeh. Mau ji request lagu kalau boleh, boleh. Boleh dong. Lagu apa? Iya. Iya. Sapri Sapri. Iya, sipakario-rio. Sipakario-rio na, sipakarennu-rennu na, mai he. Ewaki na, joget ki, joget toka iye. Iye, joget ki. De gaga buktina, Bapak sapa keda joget. Pa idi kan naitani ke de keda joget ki to. Aku Bapak sapa de gaga buktina. Iya. Bahtiar Robin JR. Asik, asik, asik. Asoy, asik digoyang. Ya, sampai jam berapa live, Indo? Sampai waktu yang tidak ditentukan. Ya, sampai selesai. Ya, lettu tette pada undangannya. Jam 8 sampai jam selesai, sampai waktu selesai. Heeh. Iya. Mau ka nanti ke Soppeng patroli, bisa temani aku? Bisa dong. Heeh. Naulle ma, naulle ha. Iya. Apa sih? Iya, naulle ma. Oh, lo ini selalu ke patroli di ko Soppeng. Oh, iya, iya. Polengka mai bunga-bunga di Pak Bahtiar. Aja na anu, pipang. Oh, pipa gaga ko Soppeng. Oh. Aja na anu na panninna. Aga pi selainna. Oh, jadi engka ya sekoro do kota Kalong, kalong di. Tanda maka pengindo kalong. Mana kalong? Kemana kasih apa aku tuh mai? Apa? Kemana kasih apa aku tuh mai macule-cule itu? Apa indo nak kene jolo he majama. Engka mai, engka mbak nak kue. Oh, berarti rodo kalong. Panni? Iya. Maloppo e. Oh. Dek matoma tu maloppo mendo kala kasi. Iya, napoji tu menre pao. Heeh. Tania bawa pao. Kaliki. Nanre manu buah-buahan. Anu, iya. Pening anu, vegetarian, heeh, suka sayur-sayur, buah-buah. Daging. Iya, daging dek mana poji. Oh. Iya. Oke, jadi Indo. Oh, masuk hutan jadi ndak ada oleh-oleh Indo. Engka bunga-bunga. Mega to panik ko tu mai ko di hutan. Heeh, iyanaro aga kasina. Heeh, yang penting kau oleh-olehna. Apa makanja tu nako lo kake jokka na dek gaga oleh-oleh. Buah tanganna. Iya, itu narerekeng makkeda, "Ih, kasi wangerangi Indo kalau rete cedde kasi batu-batuna Soppeng." Contohna tapi ja tongana batu-batuna kasi. Iya. Heeh. Aganna pale ke delona sih, sambil i, oh, kana ita tamu ro. Selamat, anda kena prank. Talimbangi, talimbangi. Tojokka. Oh, tojokka gapai waseng ya. Iya, manu toni bisa dikasih. Oh, waseng. Ya, bela le. Ais, manu ki madampa-dampa ki di untuk patete telepon. Wih, masih rekam. Astagfirullah. Oh iya, alhamdulillah, engkana nasa pakke lota. Heeh. Maddampe-dampeki di untuk pattette telepon e, nasaba de tarima jolo apa e pake HP telepon e pake makkaroke di. Katoni naseng makkokkoangnge. Ambo Saguni, elo makkelo-kelo di. Langsung ni kapang di. Langsung ni. Iya, elo ngaga Ambo Saguni. Tamani naseng mai nakko eloki mangkalinga sedda bello saudagar. Ah? Aga? Nasibku. Oh, Nasibku. Nasibku, Rhoma Irama. Oh iya, naulle mo, iya, naulle mo. Ta coba ge, ta nige, keda kamaga oninna. Iya. Kana, ka saddan? Kam? Kamadi? Oke. Nasibku Rhoma Irama, engkani ta he. Iya, jadi ko makkitu salamani pe marengkalinga saudagar di, seddi elo pole Ambo Saguni, makkeda Nasibku. Nasibku selalu begini, selama hidupku selalu begini. Sungguh aku tak mengerti, sungguh aku lama. Kalau hidupku hanya untuk membawa derita, mengapa dulu aku dilahirkan ke dunia? Kalau diriku hanya membawa buah hinaan, mengapa dulu ayah dan ibuku membesarkan? Ke mana lagi ku bertanya, hidup di badan, apakah untuk selamanya hidupku jadi pengelana? Mengapa nasibku selalu begini? Selama hidupku selalu bersedih. Sungguh aku ke mana-mana menderita. derita. Mengapa nasibku selalu begini? Selama hidupku selalu bersedih. Kalau hidupku hanya untuk membawa derita, mengapa dulu aku dilahirkan ke dunia? Kalau hidupku hanya membuah hinaan, mengapa dulu ayah dan ibuku membesarkan? Ke mana lagi ku bertanya, derita di badan, apakah untuk selamanya hidupku jadi pengelana? Mengapa nasibku selalu begini? Selama hidupku selalu bersedih. Sungguh aku tak mengerti, sungguh aku jadi sedih. Ke mana-mana menderita. Mengapa nasibku selalu begini? Selama hidupku Tambah lagi. Hah? Mana kende, mana kedo-kedo? Oh. Iya, Indo. Takka ni, ya, kuniro. Be, cantikku. Oke ni, Indo. Magero. Magero. Agai. Magai. De' ma. Maloppo ladde. Dia apa kata? Iya. Maloppo ladde sedih. Kok naro kapang ni? Iya. Oke, Indo, iya, baca-baca si kapang jolo komen-komen e di. Iya. Lettu ni naseng onna Batiar Robin JR, berarti kan iku kacong-kacong. Iya, kacong-kacong. Iya. Mantap suaranya Ambo Saguni, tambah lagi dari Tanete Riaja. Be, dede, belana nasa parengkalinganna Ambo Saguni, lettu ku Tanete Riaja. De, apa, Ma? Iya, Pak. Kunaro? Tania kapang taputara. Oh, iya dega? Iya. Alah, iccu'na tonang na saddanna. Awi. Sale, sale, sale. Sinna makkeda-keda apa mau pakedo-kedo, ternyata pak laing anunna di. Iya, iya, iya. Iya. Sorry manyori, I'm sorry. Baru tidak ada. Kayak tidak bersalah banget. Makkeda kayak maloppo, maloppo. Iya. Iya, oke. Jadi lanjut nih. Pak Kanu na kacang-kacang ku Tanete Riaja. Iya. Tania ada Deng Bugis sih. Oh, Deng Bugis. Kupang NTT hadir. Iya. Mau salam-salam buat keluarga Bone Welado. Wih, dede, wasengngi balado. Ih, dede, iya, poji tu balado. Tello balado. Iya. Kentang balado. Samba, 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 samba lado. Mulut berasang untuk idi, de'na nasisseng apa nasisseng metoni. Iya. Iya. Bahtiar Robin JR. Sambil bawa mobil enak banget denger radio. Oh, iya, ha. Apalagi nako saddanna Indo Kallong sibawa Indo Ruda tangkalinga, au. Oke. Namu. Oke nih, jadi Indo. Makanja ni kapang ko ilanjut sidi. Oh, kasi tama komen-komen tu, he. Kasi. Kasi. Nappa pake lo matu wa golla. Suhardinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Ana bagana lompo bulo, berarti maloppo-loppo bulo iko romai. Iya, weddingi lemmang. Wih, di, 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 di. Jakkama pada bonggan Indo Kallong bulo iko romai. Nadit kasalapi. Tanda naro. Iya, naro. Oke. Pada loppona salongnge. Iya, makanja ni kapang dikoi pakkelong kapang wa golla. Nadaurani namatona kapang yukikengi koe deni, Pak. Marasa kali ama sih. Elonna ga wa golla. Elonna ga. Simalireng peddi kasi. Wettu ko wettu bosi ta. Banjir. Iya, simalireng peddi. Kani lonna. Kani. Simalireng peddi, kani. Iya, palabani kapang jolo siseddi elo pole wa golla, makkeda simalireng peddi edi, salama manenni naseng marengkalinga. Samanna paja mallari darae engkae ri tubukku, engkana pole sure undangammu, ubacaini ga balinna tauwe walae siles bennengnge dua linoe tarona masalah ri ale-ale. Narekko jajiki anringnge, ripatudang ri lammingnge, aja mutajengnga matiwi kado passolo. Niga mulle perengngi mitai tau ripojinna, micawa cabberu sijelli-jelli balinna. Arona malimba tasi, mabela simalire peddi e. Bennengnge dua linoe, tarona massala ri ale-ale. Narekko jajiki anri, ripatudang ri lammingnge, aja mutajengngang matiwi kado passolo. Niga mulle perengngi mitai tau ripojinna, micawa cabberu sijelli-jelli balinna. Tarona malimba tasi, mabela simalire peddi e. Samanna paja mallari darae engkae ri tubukku. Coba Harpic 10X Max Clean membersihkan. Sapa anak dara? Oh, Bapak Al, lokaki mai, Bapak Al. Wala elong-elongmi cinanaro atikku, masappa anak dara, weddingnge lewa lebbi, micawa cabberu, mangolo ri aleku. Niga pale ai pabbaju pute. Dara elo mabbokku, melo lobe i. Engka menre guru. Ba. Tungkame macinnata, addeppeni mai anri, natu siseng-siseng, nigami setotoe, rekko idi natuju, wewa siputoto. Masennang nyawaku kasi lao madduka, masennang nyawaku kasi mewaki sibali. Niga pale asenna, hai pabbaju pute, tega tuju bolana, hai pabbaju pute. Baju pute we. Monro sedde lampe e bajunna. Malam indo e. Golla lagi makkapedde mama. Makkelong. Iya. Oke nih, baca-baca ka pajolo komen di. Jam tu. Enggak, itu. Balik gue. Ya, oke. Oh, Suhardinto di. Oh, iya. Berarti Bahtiar Robin, JR. Iya. Request lagu Mencari Teman Sejati, Rhoma Irama. Mencari Teman Sejati, Rhoma Irama. Mencari teman. Oh, iya, gerilona. Memang mudah. Iya, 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 iya. Na, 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 na. Lanjut. Ndak berfungsi. Dek mau, dek mena berfungsi. Citra. Waddennu tegai? Waddennu sibu-sibu i jolo di. Engka matu-matu. Wettu nasi lo kajo-kajo ka studio makkelo di. Iya. Lanjut. Sukri Asso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Minggu, Bio Seven. Nabaliki barakai disingenna watakkaleta. Indo Kalong dan Indo Ruda, Iya. Satu album lagunya Botting Telo. Tengelokna, botting tengelokna berarti botting pasai di. Nulle kapang elokna tomatoanna gagana. Iya. Lanjut. Sukriaso, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap Wak Golla, goyang Wak Golla. Oh, iga gare asenna. Iyaro mabbaju pute we. Mega sedde bolana. Sedde bolana Wak Golla. Iya. Muhammad Aras. Iye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, tamaki. Silessurekku maneng yang kai ku puja nanti. Iya. Selamat wenni Minggu. Dede. Nyamanna. Nyamanna metto ko Wak Golla makkelong. Apalagi kita golla-gollana. Iya, iya, iya. Oke nih, pakkelo sika pajolo Ambo Saguni di. Iya. Pangkonna makkeda tambah-tambah Ambo Saguni. Ambo Saguni uki. Iya, elong aga Ambo Saguni? Botting tengelokna. Hah? Habis gelap, terbitlah terang. Berarti Kartini tuh, Pak. Iya. Habis gelap, terbitlah terang. Pura rekeng, maka kalemmeng. Iya, kok tomui. Iya, kan ita he. Iya, cak sih. Ina kapang, Edi? Iya, udah dah. Pemundur-mundur. Pemundur-mundur. Iya. Oke. Meninjai. Oke, iya, iya, iya. Oke, ni saudagar, salama ni marengkalinga di. Seddi lo pole Ambo Saguni makkeda habis gelap, terbitlah terang. Selama hidup di dalam dunia, takkan luput dari ujian. Lenyap yang satu, datang yang lainnya. Begitulah tiada putusnya. Bermacam bentuk ujiannya Tuhan yang dibebankan pada insan, semata-mata tu menguji iman, pembeda yang takwa dan durhaka. Apabila kau menemui musibah, jangan lalu putus asa. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah. Bahkan suatu dosa. Supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan. Tak selamanya langit itu kelam, suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan sejuta harapan. Apabila kau menemui musibah, jangan lalu putus asa. Apabila kau menemui musibah, sabar serta tawakallah, supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan, penuh kebahagiaan. Selama hidup di dalam dunia, takkan luput dari ujian. Lenyap yang satu, datang yang lainnya. Begitulah tiada putusnya. Iya. Lagi set. Lelah dan pusing kunang-kunang. Mungkin ini tanda. seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Kini tinggal kenangan saja menghantui dalam hidupku. Oh, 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 oh. Mengapa tanda cintamu kau titipkan padaku, sedangkan dirimu kau serahkan orang lain? Kejam, oh kejam. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Aku masih belum mau mati karena cintamu. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Cinta memang tinggal sisa. Yang penting dirimu tetap cinta padaku. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Aku masih belum mau mati karena cintamu. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Aku masih belum mau mati karena cintamu. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Ku harap dirimu sayang kembali kepadaku. Cinta memang tinggal sisa. Yang penting dirimu tetap cinta padaku. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Kini tinggal kenangan saja menghantui dalam hidupku. Meimu kau serahkan orang lain. Kejam, oh kejam. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Iya, Indo. Pancekku. Iya, oke deh. Iya, Indo, rewe siki naseng paimeng di. Cakkarudu ka sedih. Iya. Ini? Gitu ya. Oh. Udah kaya karo ya dua ro. Dewasa ngapa ngala kuro mai. Iya. Ada gani onna elo, anu di, lettu ni naseng onna Muhammad Aras. Nah, Muhammad. Salam kenal buat penyiar. Iya. Muhammad Aras. Ku tega. Tega ki monro, Muhammad Aras. Nako manontong mupi makkokkoangnge komen-komen ki gai di. Iya. Kacong-kacong. Iya. Tambah lagi Ambo Saguni lagunya Cinta Hitam. Wih, dede malotong itu. Berarti cumi dong. Iya. Oke. Adakah lagu siladu-ladu, cakkarudu ki sedih. Iya, engka gala elo siladu-ladu e gatu mai. Cakkarudu ki sedih. Atau idi kalau makkelong, Indo? Lagu apa? Tidak bisa. Tidak bisa ko elo siladu-ladu e. Yang penting aja lagu cakkarudu. Oh, iya, naronna. Purani Bapak Edi. Bintang pentas purani bale iyalo. Iya. Bintang Kejora mani. Bintang Kejora. Pai pariau pirasai. Aga po? Pai pariau pirasai. Lagu siladu-ladu e. Cenning paria, melo ni aga tette yola, dawa lotong, buru tacedde-cedde. Sambal lado. Hoi, oke ni. Oke ni, kok makitu, elona napai sambal lado di. Apa? Saudagar nulle matinro si makkukkuang, nulle katulu-tulu ni. Iya, oto maneng si ki jolo saudagar tudang-tudang. Iya. Tudang-tudang ki jolo sere-sere naseng onna elona sipakario kirio. Iya. Atau mattumisi anu ki, lada. Iya, di. Telur balado. Beda ge elona sambal lado nage. Oh, beda di, beda. Mujair. Ero bale-bale. Iya, oke ni pale ko makitu. Salama ni marengkalinga di. Seddi lo pole Indo Ruda siba Indo Kallong. Makkeda sambal lado. Pole ku Ayu Ting Ting. Indo Kallong Ting Ting. Tung Tung. Oke, rolling. Hei. Action. Action. Waduh. Ih, langsung makkelong. Jolo, ulangi jolo. Masih elok sedih. De'ga yang lain? Oke, rolling. Oh, rolling. Action. De sedih di makkeda ki onna sambal lado. Sambal la, balala, balala. Makkeda sedih balala, balala. Awa, Indo. Mama kati dama tu, Indo, de pesedih. Anu, makkelo si. Allahu Akbar. Padahal elona undangnya maggolla. Iya. Oh, Indo. Nulle saudagar moto seleng ya. Mamaling-maling mesa saudagar kasi. Balala. Iya, sambal la, balala, balala, balala. Oh, Indo. Oke ni, labbani onna. Yang penting de' nacakkaru. Iya, yang penting purani naseng manu si matanna saudagare to, ade' sina matinro. Iya. Iya, sambil taje-taje sinasa komen-komenna saudagare to, akko channel YouTube Mega Radio Barru, jekka melo sinasa makkelo si jolo Wa Golla. Iya. Oh, Wa Golla, elo ngaga si Wa Golla. Sambala bala bala. Balala, balala, bala, balala do. Elonna ga Wa Golla. Maluca ga berarti pura bosi. Iya. Maluca. Tapala maga? Hah? Oh. Iya. Oke ni. Pale ko makitu, salamani marengkalinga saudagar. Podo suju bawi palekacekku, tajengi molena, molena nyawaku. Samanna rede darae lettu ri ulukku, uwitamu silussereng burane laingnge. Pada bulu e tanrena minasakku ri decengnge, namu turu-turuni nataro gau'mu. Podo musuju bawi palekajeku, tajengi molena, molena nyawaku. Bennengnge kapang jajiki siallabinengeng, iyanaro tau naonroi sessekale. Aja lalo nang mucaloi aleku, mauni asemmu majatoni wengkalinga. Malucca atikku nataro gau-gau. Podo musuju bawi palekajeku. Bennengnge kapang jajiki siallabinengeng, Sininna ro tau naonroi sessekale. Aja' lalona mucalawoi aleku, mauni asemmu, maja toni wengkalinga. Malucca atikku nataro gau-gaummu. Odo musuju baui pale kajeku, tajengngi molena, molena nyawaku. Samanna rede darae lettu ri piliku, uwita musilessureng burane laingnge. Pada bulu e tanrena minasaku ri decengnge, namuturu-turuni nataro gau'mu. Podo musuju paui pale kajeku, tajengngi molena, molena nyawaku. Madde'ni nyembo soguni, resele doi. Pejuang keseruan, gak pernah ragu, bikin harimu makin Risele dui. Sukku tongeng sipojita, namualang passelle, burane sogi. Takkalupako nanre palece burane. Wallupai manenni decengngi uminasae, mawari dekke nanre ada jancimu taroe. Mulabbirenni tau laingnge nasajimmu, mubali cinnana tau purae tulukko. Mupasiangkui alemu sibawa dui, usampe tongeng pappoji macinnokku, sesse nyawaka anri muabbeanga ri sompereng. Takkalupako nanre palece burane, wallupai manenni decengngi uminasae, mawari dekke nanre ada jancimu taroe. sampe tongeng pappoji macinnokku. Sesse nyawaka anri, nanre palece burane. Pallupai manenni decengi bumi nasae. Mawari dekke nanre ada jancimu taroe. Mami Poco baru, Mami Poco Wipes dengan Five Star Formula. Awe, Indo e. Wih. Cek, cek. Dede. Iya, Indo, labani naseng elonna waggolla onna makkeda malucca. Sibawa naseng elonna makkeda, elomi garo kira-kira idi Indo nako pappoji ri sele doi. Teamma. Poji ha doi tapi teamma. Oh, iya, kasi. Tapoji di? Tergantung siaga ga. Iya, berarti au, au, mata duit tadi. Awe, ndai. Iya, jadi, Indo, wettunna sama kukuangnge 52 menit di salana tette asera. Iya. Makanja kapang nako iklaki jolo di. Oh, iklaki. Iye, iklaki kapang jolo di. Nappa pakello si jolo saudagar e matu. Sambil ditaje-taje tu matu komen-komenna saudagar e sidi. Iya. Jadi ko makitu, tette'ni naseng kuaro pona pitu maccukke enneng. Iga Radio. Iga Radio, radiona saudagar Iga. Salah putar. Kakek tua ini punya keluhan komplikasi, Nyai. Sakit jantung, darah tinggi, dan juga diabetes, Sabar, sabar, Nyai. Sabar, Kisanak. Tolong. Aku akan coba carikan. Baik, Nyai. Baik. Terima kasih, Nyai. Iya. Kisanak. Iya. Ini aku bawakan ada kulit manggis, bunga krisan, daun salam, ada bawang putih serta ada gambir dari Gunung Barat sana, Kisanak. Memang benar, Nyai. Terus? Tapi, apakah tidak ada yang lebih praktis lagi, Nyai? Hah? 08, ya. Halo, Kakang. Halo. Kakang, ini kredit, Kakang. Segera datang, ada yang sakit, Kakang. Baik, aku akan segera ke sana. Hai. Iya. Hah. Iya. Syukurlah Adipati datang. Kisanak, ya, Gusti Patih. Ambilkan segelas air. Bio Seven itu yang sudah terkenal di penjuru Nusantara. Memang benar, kandungan kulit manggis, bunga krisan, daun salam, dan bawang putih, dahsyat dan manfaatnya ada di jamu tetes Bio Seven. Jamu tetes Bio Seven membantu menjaga daya tahan tubuh. Double formula, double khasiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat Bio Seven, masih di program Suara Pelanggan, dan kali ini kita sudah bersama dengan Masuk 51. Alamat apa di sini? Alamat AKE Desa Palawarukka. Bone, Pak, di? Bone. Kalau boleh tahu, Pak, apa keluhan ta dulu, Pak? Dulu saya pernah hipertensi. Lama kena hipertensi itu, Pak? Ada mungkin sekitar 6 bulanan itu. Itu penyakitnya sudah berobat ke mana misalnya itu, Pak? Pernah ke dokter, dokter praktek. Sisanya saya pakai herbal. Itu kalau praktek itu berapa lama ki di situ, Pak? Kalau praktek paling sekitar 3 bulanan. Ini, Pak, kita mau tahu sebenarnya Bapak kenapa pilih Bio Seven, Pak? Pertama saya dengar di radio. Yang keberapa? Saya rasakan perubahan itu di botol yang ketiga. Apa kita rasakan? Yang pertama saya rasakan itu badan segar, 30 per 90. Iya, dulunya berapa, Pak? Dulu pernah 190 per 100. Sudah botol yang keberapa ini kita minum? Masuk botol yang keenam. Oke, masih lanjut nih, Pak. Masih, masih. Ya, mungkin ini kan Pak, Pak sudah merasakan khasiatnya. Mungkin ada juga yang mau kita sampaikan untuk yang lain yang belum merasakan khasiat Bio Seven, Pak. Mudah-mudahan teman-teman yang mendengarkan mungkin bisa coba Bio. Dengan pengalaman yang Bapak bagikan ini bisa bermanfaat untuk yang lainnya, di, Pak. Bah, insya Allah, mudah-mudahan kesehatan yang dirasakan. Nah, sahabat, demikian suara pelanggan kita bersama dengan Bapak Adel yang sudah merasakan perubahan setelah mengkonsumsi Bio Seven. Nah, untuk Anda, dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat atau hubungi call center Bio Seven untuk wilayah Kabupaten Bone di 082346219218. Ada apa tuh rame-rame? Eh, Bu, di sini juga. Eh, iya, kebetulan lewat tadi. Terus lihat ada yang rame-rame gini. Eh, nggak taunya orang jualan obat herbal. Iya nih, aku juga mau borong mumpung banyak hadiahnya, Bu. Obatnya sih bagus apa enggak nomor dua deh, yang penting hadiahnya. Ayo borong juga, Bu. Enggak ah, obat yang belum jelas gitu kok dibeli sih, Jeng. Aku udah cocok sama Bio Seven yang udah terpercaya, ampuh, dan udah terdaftar di BPOM. Jadi, pasti udah terjamin kualitas herbalnya. Haduh, zaman gini masih mau diiming-imingi hadiah ini itu, tapi belum jelas khasiat dari herbalnya. Udah, buat apa jamu tetes herbal lain selain Bio Seven yang udah pasti khasiatnya bagi kesehatan? Karena mengandung unsur-unsur herbal alami dari Nusantara dan tanpa efek samping. Bio Seven juga aman dikonsumsi setiap hari tanpa membuat ketergantungan, serta terjamin kualitas herbalnya karena sudah terdaftar di BPOM. Bio Seven dapat mengatasi semua penyakit yang sifatnya kronis. Juga baik untuk menjaga kesehatan kita. Minum Bio Seven setiap hari 15 tetes, dua kali sehari secara rutin untuk menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh. Bio Seven sudah tersedia di radio kesayangan Anda ini atau di gerai sehat, apotik, dan toko obat di kota Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544. 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Iya, oke ni, Indo. Melo ni yaga. Tette ni yola, saba pappoji. Saba. Oh, oh, napero ikelongonna sedetik yang lalu, lupa ini maraga. Oke ni, Indo. Iya, wettu makkokkoangnge 50 ni. 10 menne, 10 tette. 10. Iya. Lo ni naseng tette 10 di. Iya. Jadi ko makkitu ibaca-baca kapang jolo komen-komenna, Pak, laba ni onna iklangnge di. Iya, engka Muhammad Aras di. Iya, iya, iya. Muhammad Aras, kuka mai ka, Kuka mai kasi bulu e monro. Oh, pujananting ku doi-doi. Wih, maega tu kapang. Mega tu doi na di? Iya, mega, engka tu beppa doi-doi. Karoppo doi-doi garo. Iya, karoppo doi-doi ro mallebu e to. Mega tu doi na, mega tu doi na. Wih, di harapan sedih tu. Iya, harapan satu. Oke nih. Iya. Mulia Ikram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai di singenna watakkaleta. Tawakal hadir, mantap lagunya Wak Gola. Terima kasih, Indo-Indo. Oke deh, terima kasih banyak to untuk idi di Pak Tawakal ke couple oper kasi e. Selama ni marengkalinga di. Oke, jadi Indo, magani kan ni ke gambo saguni rewe ni ga? Oh, berarti Wak Gola mani tu pale. Iya, magani? Iya, Wak Gola. Oh, Wak Gola sih. Iya, tamani me Wak Gola, elo ngaga sih, elo taelo, jika mangka saudagar mata aja tuh. Tamani me Wak Gola. Hah? Cappu isadana. Cappu elota. Anu, Lasariale. Iya metto. Iya metto. Iya metto. Dek nama kebun. Dek ma. Mebbu lasariale. Oke, kan helonna. Engka benena kuelori. Nada anu amma. Dek. Nada peria. Nada peria, nada peria. Oh, kani he. Oh iya, kamu tope nada peria nadi. Oh iya, iya, iya. Peria metto ga Wak Gol. Cocok ni itu deh, mana salah? De'gaga. Wisessa anri, engka laing ri atimmu. Wisessa anri, engka mupoji laingnge. Bateku mappoji, de'gaga paggangkanna. Bateku mappoji, de'na gaga laingnge. Iyana tau mebbu lasa ri aleku, mappoji tau engkae napale canrinna. Iyana tau mebbu lasa ri aleku, mappoji ri tau engkaena nataro. Iya matto mebbu lasa ri ale, tau engka canrinna uwelori. Iya matto mebbu lasa ri ale, mappoji tau pura mattaro. Wisessa anri engka laing ri atimmu, wisessa anri engka mupoji laingnge. Bateku mappoji, de'gaga paggangkanna. Bateku mappoji, de'na gaga laingnge. Iyana tau mebbu lasa ri aleku, mappoji tau engkana pale canrinna. Iyana tau mebbu lasa ri aleku, mappoji ri tau engkaena nataro. Iya matto mebbu lasa ri ale, tau engka canrinna uwelori. Iya matto mebbu lasa ri ale, mappoji tau pura mattaro. Iya matto mebbu lasa ri alengnge, tau engka canrinna uwelori. Iya matto mebbu lasa ri alengnge, mappoji tau pura mattaro. Capuni. Cici Pasio. Beli sekarang di Lazada. Teganiro utiwi peddi'na riaturu pajajakku, nakkulle naro kasi tabbali atimmu. Mupassajang kasi ri engkaku madduta, dutaku ri tangke, ri duae pajajammu, nasaba idi tea mewa kasi allampereng. Aga gunamu pake cici passioku engkae ri jarimu, narekko teaki pale. Salah ini. Sipuppureng lino, de' gunaro anring, assipojingetta narekko melo'mi pale. Malai belo-belo. Oh, pallawangeng, magiro murennuangnga ri laleng atimmu. Ko teaki pale malai buana, mupassajang kasi ri engkaku maddutang. Dutaku tenri tangke ri duae pajajammu. Jai. Belai. Iya. Ih, itu nih, guys. Sele, guys, sama na makkoke-koke tau. Iya, pikkiriki ni jolo elo tawa golla kedai lo ngaga sih. Ero makanja-kanja edi. Iya, oke ni. Jadi Indo. Ye. Nasaba engka naseng onna mallau elona. Mau niga yaga tette niola. Alhamdulillah pura naseng latihang. Iya. Mariau pi 3 menne. Alhamdulillah, malengngoni, malengngoni. Iya. Tegani anu, kasih ke cucuku. Madodongi casna. Jolo. Jolo, saudagar. Ibaca kapa jolo komen-komenna di? Engka ga? Iya, engka itu tu. Jaja Mulyadi Juda. Mantap Indo-Indo suaranya, asik goyang. Asik, asik. Wenni Minggu toni naseng ku Malaysia di makkukuangnge. Wenni Aha. Oh, wenni Aha toi. Iya. Iya, selamat toni marengkalinga untuk idi di Jaja Mulyadi Juda ke ku Malaysia. Iya. Jadi ko makkita Indo. Palabani kapa jolo di, elonna ku hede. Melo niga yaga tette niola. Hah? Kani he elonna. Jolo, jolo. Cek, cek. Cek sound. Cek, cek. Oh, iya, iya. Oh, iya, Nadi. Jadi ko makkitu selamat marengkalinga di saudagar. Untuk iga onna mallelongi di? Jaja Mulyadi Juda kapang? Anu. Igaro Bahtiar, iya ga? Jaja Mulyadi Juda mamallo elonna. Dumba-dumba kasih. Cek, cek. Satu, satu. Cek, cek. De'pa nasau peddiku anri, witana cicci passio'mu. Cappu pakkuraganna suraki lao madduta, puadai pappoji ko mappojiki. Tarona soro lao teppa jelling, iya tau kasi-asi memangnga. Idi utajeng mattaro janci na tau laingnge engka madduta. Pabbokoni ro pappojimmu, turusi elo tomatoammu. Ko wedding kuala tanru, teppinra pappojikku lao ridi. Aja tamebbu lasa ri ale, sessekalemi maddimonrinna. Iyaga tette niola. Saba toto tapura nalawade. Meloni yaga tette niola. Purana pattentuni Puangnge. Macekke kasi. Pada seddi ko ujiaki. Apa? Elo baru saudagar. Iya, Jaja Mulyadi. Tappodokani nasa terhibur di siba Bapak Sapa Brar Karim, Nur Hidayah, Wagangka, Sukri Aso, Muhammad Aras, Kacong-Kacong, Bilhak CKKT. Mulia Ikram. Bapak Maji, Bapak Tata. Mangitu mari laleng mupadare atiku, temmappesappi tasalaika. De'pa nasau peddiku anri, witana cicci Cappu pakkuraganna suraki lao madduta, puadai pappoji ko mappojiki. Tarona soro lao teppa jelling, iya tau kasi-asi memangnga. Idi utajeng mattaro janci na tau laingnge engka madduta. Pabbokoni ro pappojimmu, turusi elo tomatoammu. Ko weddingngi songekku la tanro, teppinra pappojikku lao ridi. Aja tamebbu lasa ri ale, sessekalemi maddimonrinna. Meloni aga tette niola. Saba toto tapura nalawade. Meloni aga tette niola. Purana pattentuni Puangnge. Meloni aga tette niola. Saba toto tapura nalawade. Meloni aga tette niola. Purana pattentuni Puangnge. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Celli-celli bawang. Matoka seddi male makkunrainna. Salah, Salah anu ya. De' namakkoro na tu talatihan di. Makkedaki sisele. Iya, siseleki naseng. Engka sela naseng. Indo Kalo male makkunrainna, Indo Ruda male oranena, tapi senna makkelong, wede de' dulle male makkunrainna, wada da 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 da. Oke ni. Iya, baca sika apa jolo komen-komenna di. Iya, engka, engka. Oh, Bilhak CKKT. Iya, makkeda aga? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, indo-indo, kanja'na maneng sedding elongnge tappa pajaka cakkaruddu, apalagi uwakku jago memeng mimbo. Iyanaro? Iya. Aga. Dia lagi baca. Elo, makanya kanja'na maneng sedding elongnge, tappa pajaka cakkaruddu, apalagi uwakku. Jago maneng, Bo, iyanaro iya. Jago memeng. Jago memeng, Bo, iyanaro iya kontak ka. Elonna, elonna maneng. Weh, de' dewasa wa golla kontak kita. Nare, matinro nare kita manyameng-nyameng reke matinro tappa gese ko golla. Tek, au. Tappa sianu matanna. Sianu matanna. Anu mami matanna. Pada lampu syuting reke ngero matanna. Pada lampu sorot. Macakka metto. Oke, lanjut. Bilhak CKKT. Oke. Hahai, kanja'na tu elong-elotta indo-indo, elong baru si kapang di, mantap lagunya, mantap pakkelonna. Iya dong. Lagu baru. Iya, jadi tapi matanre ladde. Matanre ladde na dana sedding. Agonna, makkeda agonna? Hah? Makkeda aga? Aga e? Bilhak CKKT. Elo baru sih. Oh, elo baru sih. Oh, iya, iya, iya. Mantap laguna, mantap pakkelonna. Mantap toha. Melo nih ya. Oh. Oke, anu ni waseng, apa de' to mana saudagare tu. Mau ni aga tette ni, oh. Dah boleh mata male ya. Tette niola. Saba' toto'na burana lawa, aduh. Elo niaga tette niola. Purana pattentuni Puangnge. Iya, mayola. Iya. Wak Golla. Iya, makeloni baik Wak Golla na, apalagi kapang elonna. Masuk, masuk Wak Golla. Nah, elo siki nangkalinga Indo Pita make supaya takkontak si. Ah? Buat tacedina. Nah. Elonna ga Wak Golla. Hah? Oh. Abbottingemmu, amateangekku, amateakku di. Melo niaga tette. Emma ga? Sigi bagus. Emma? Samanna muira-ira ri laleng atikku, useddinna karebamu elo ripa. Terima renni kanri nataro lesse ri janci. Rekko jaji memekki ripattuda bottinganri ulebbirenni. Saba' de' nagunaku monro ri laleng linoe, engka sitau po. Nataro nakasi. Rekko jaji memekki ritu patudang botting anring, ulebbirenni upalau nyawaku. Saba' de' nagunaku monro ri laleng linoe, engka sitau upoji, nala sitau laingnge, tetapi sarapomu nauasai bangkukku, ripatudang bottingpo naunoi aleku. Terima rennika anring nataro pediku. Nakkulle nakasi mulesse ri jancie. Dandu. Engkau di timur, aku di barat. Aku di barat, engkau di timur. Iga tipuko? Aku di timur. Aku marah. Engkau di timur, aku marah. Iga tipuko? Haruskah diriku air mata dari air mata untuk membarat engkau yang di timur saling merindukan. Ku tak sanggup lagi mendengar suara jeritan tangisan hatimu. Haruskah diriku membuat sungai dari air mata, dari air mata, dari air mata? Saja dapat menolongku. Karena semua menuduhku seakan diriku yang paling bersalah di dunia. Apakah matahari esok pergi juga? Lindungilah cintaku ini, Nyai, dari air mata, dari air mata, dari air mata. Semoga sehelai rambut saja dapat menolongku sebagai jembatan cinta kita. Karena semua menuduhku seakan diriku yang paling bersalah di dunia. Apakah matahari esok pergi juga meninggalkan aku? Ya Tuhan, lindungilah cintaku ini. Haruskah diriku membuat sungai dari air mata, dari air mata, dari air mata? Soal ongkir bikin kepala pecah? Kan ada Jagopay Client Parcel. Jagonya. Oke ni, Indo. Iye, wettunna sama kokkoangnge, 34 menne, isalana tette 10. Jadi manu ni di, nalimbanni wettunna ita acara Mega Karaoke. Oh, iya. Iye, jadi makanjani kapang aku baca-baca jolo komen-komen e. Oh ya, dek. Serius tuh. Serius tau ni kasi. Iya, jadi magani, Ndo? Naga? Magani. Nompi makkelo jolo idi. Ini ha? Oh, iya. Oh iya, masih mani pale. Iya, elo, iya. Iya, pagenni dua aga. Di sini. Iya metu. Me bula sariale. Aga ro di? Aga ro, aga ro. Yang kerja cek dek. Aga na. Tes lagu aga. Aga. Memori berkas. Wisseng ha. Aganna di oranena. Sembarang. Ya apa oranena de? Takkala menjiwai nasenni aku orane. De na meta mate, mantaje, mantaje orane ka meta. Engka tembolok. Iya. Kamu tomat tembolok, jakun. Kamu tu jakun ku kede. Jagung. Jakun. Bahasa ngonero doi lonna wanggola makkeda ragan aku engkau di barat. Engkau di timur, aku di barat. Wasa makkeda onna. Engkau ditipu, aku marah. Awe nda culi paha. Metto ko mega pellenna tau e di, matanrang. Iya. Marana kasih di macawa makkeda. Apa? Magola tu de na manessa ka nasa. Indo kalo tu peda culi de na manessa. Salama ni marengkalinga saudagar. Bahasa Indonesia ke sih. Telah kucoba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Ada terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Musim kita bersama, menyemai ikatan cinta, tak mungkin kasihku hilang, ku kunci hati untukmu. Ku genggam kenangan indah, simpanlah senda gurauan, andainya kau kerinduan, itulah jadi penawar. Sungguh ku terharu dan pilu, kasihku semai kau abaikan. Putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Menangis hati ini, ku juga bersimpati. Hancurnya harapanku, maafkan sayang. Kasihmu yang berubah, aku pun tak menyangka. Itulah alasanmu, pergilah sayang. Biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Bahtiar, boleh request lagunya apa? Iya, semoga lettu toni naseng Wa Golla konronna di. Bermusim kita bersama, menyemai ikatan cinta, tak mungkin kasihku hilang, ku kunci hati untukmu. Ku genggam kenangan indah, simpanlah senda gurauan, andainya kau kerinduan. Ku terharu dan pilu, kasihku semai kau abaikan. Putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Menangis hati ini, ku juga bersimpati. Hancurnya harapanku, maafkan sayang. Kasihmu yang berubah, aku pun tak menyangka. Itulah alasanmu, pergilah sayang. Biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Telah ku coba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang menimpa. Kanja'na sedding ko pakkuro. Iya, malengngo sedding daripada ro. Muni maga tette yola. Aga lagu request-na ya Bahtiar. Iya, oke ni. Jadi ko makkitu, elo ta mello elo Pak Bahtiar, tapi de sekedar elo ngaga, Pak. De napaui makkedami, Pak, boleh request lagu, boleh dong. Boleh. Iya, kan ini di acara lettu selesai. Tidak ditentukan. Lagu aga sih? Lagu aga sih? Gurauan Berkasih. Nagari lo nero. De' taisseng? Oh, iya nero, Pak, di. Iya, ena nappa mesti maki matu di. Iya. Aga idi aruanena? Ya, purani naga. Usik mengusik, semakin lama menjadi rindu. Hati merindu, asyik merindu, tersentuh rasa tidak terduga, timbullah sayang. Andai tak jumpa menjadi gundah. Gurau-gurauan masih terasa dalam bayangan. Setiap detik ingin bersama, memadu kasih. Apakah hati dah gila bayang, merindu kasih darimu, sayang? Andai kata rajuk di hati, jangan sampai merosak cinta. Andai payah merawat rindu, hadirlah, hadirlah sayang. Dendam bisa terubah andai sudah bertentang mata. Pasti kasih berpadu, terlerai rindu di hati. Indah dirasa waktu berkasih, kita saling merayu, merindu di angin lalu. Ingin ku sentuh hatimu sayang dalam rinduku. Moga kau tahu hebatnya cinta di hati ini. Semakin lama memendam cinta, payah ku rasa menyiksa jiwa. Andai kata rajuk di hati, jangan sampai merosak cinta. Andai payah merawat rindu, hadirlah, hadirlah sayang. Rindu dendam bisa terubah andai sudah bertentang mata. Pasti kasih berpadu, terlerai rindu di hati. Indah dirasa waktu berkasih, kita saling merayu, merindu di angin lalu. Ingin ku sentuh hatimu sayang dalam rinduku. Moga kau tahu hebatnya cinta di hati ini. Sekian lama memendam cinta, payah ku rasa menyiksa jiwa. Gelora cinta menghayal rasa dalam anganku. Setiap waktu hanya namamu mekar di kalbu. Sayang menyayang, ceria rasa antara kita tersimpul kasih. Terima kasih, terima kasih banyak. Napoji ki di ko lagu Melayu. Iya, napoji. Makanja tu seddi wangkalinga, iya. De' gaga sakka-sakka na rekeng. Pas masa data di? Iya, iya, pas. Ternyata tu Malaysia. Jekama tu Malaysia ki kapang. Jekama si kampung ki Jaja Mulyadi sebenarnya. Apa? Iya. Tadi, oh, makanja. Iya. Saddana de'na. Makanja, makanja. De'na kentara di ko sadda ruane. Nadana di, nadana. Iya, ya, naro. Jadi ko makkitu Indo, apa manenni naseng wettu e di. Iya. Jadi makanja ni kapang akko masimanni lokka ko parengkalingana saudagar. Terima kasih banyak maneng. Maneng, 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 maneng. Iya, iyaro pura naseng bagika-bagikan ni ko anggota-anggotana. Iya, iyaro pura like i, mamuare naseng mega dalleta. Amin, amin, malampe umurutta. Amin. Pokokna, pokokna makanja-kanja e rekeng. Iya, amin, amin. Ulang tahun kapang. Iya, jadi ko makkitu, iya. Ero naseng pura lokka ku studio aga di Indo, oh, iya, Gola sibawa Ambo Saguni. Nah, terima kasih banyak. Terima kasih banyak maneng lokka ku idi. Iya, ero parengkalinga ya aga, selama maneng toki marengkalinga, mamare mario renno ki onna terhibur ki di. Oke, jadi ko makkitu maraga lo, di Satu Hati Sampai Mati atau Suci Dalam Debu. Demi Cintaku Padamu. Magampang ma ero. Oh, magampang. Wih, di, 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 di. Sombong. Iya, aga naseng Malaysia. Luar anu ya, Andika Anjani sih? Andika Anjani. Na, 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 na. Namu India, wih, mateppe ka ya saudagar. Oh, dah, dah. India nambah tuh. Andeki Anjani si. Sigle Pandani. Ubui. Oh, sekali-kali matu elong India. Eloki ga? Iya. Oh, iya. Anu metto de rekeng elonna kada. Ya elongnge matu, Indo Kallongnge. Duet ki to. Sekali-kali India matu. Heeh. Lega, lega. Sonia, lega, lega. Aga apa? Aga? Oh, leja, leja. Oh, Indo. Masa lega, lega, leja, leja pale di. Hei, boleh kanggena. Tergedendeng. Agana. Agana goi. Agana gau. Tere sanjena. Tere benjinde. Malakemahe. Leja, leja. Hei. Leja, leja. Mai telokka malleja, leja. Oh, Indo. Suroni. Indo mate lonna leja, leja di minggu pemeng. Heeh. Ero, leja, leja to. Langsungnya, andeka, andeki. De wiseng elonne ro do. Oh, itu udah elong. Oh, Indo. Ande ca, ande ci, ya bora, bora, bori. Ih, makanja elonne ro. Coba ke, sampai ro elonna. Aga elonne ro, Andika. Boneka di. Andika. Ande ca. Oh. Aja imat Andika. Ande ca, ande ci. Kaga karaoke. Kamma de gaga. Ini kan deng katonga. Coba ke di. Iya, jadi ko makkitu sekalian masih matoni kapang di Indo. Iya, Indo Kallong. Iya, Indo Ruda. Masih mapole parengkalinga tamaneng. Ibali bareselleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ande ca, ande ci. Ya. Amba bawang ni saudagar. Oh. Iya. Kucing kurus ya, Nona. Iya, Nona bukan nggak makan. Siap. Wajah Halimah. Ande ca, ande ci, ya bora, bora, bori. Ande ca, ande ci, ya bora, bora, bori. Kapal berlayar ya abang ke Tanjung Karang. Mampir di Lampung, tak lupa beli kuaci. Mabela makkalo beli kuaci. Dia nyari, iya, nih, deh, deh. Ande ca, ande Madeceng. Jolo sedekah. Selle lagu. Selle lagunna de jennerro. Akkana mero isseng ande canda Cina. Ya mero bawang iris. Masa aku tutuki rodo. Amin doi. Amin doi. Elongan wena. Elo Malaysia ina deh. Deket isi rebui jadi permadani. Satu nama tetap di hati, cinta Tasikmalaya, gerimis merindu, gerimis mengundang. Rindu serindu-rindunya teh segel nih. Iya. Oh, iya, narap nih. Oke nih. Sekalian masih mandi, Pak, famous sih. Ada tugas aku kecemplung. Mangoro ya lah. Oke nih, jadi kalau gitu. Iya, masih mani ya Indo kalau yang Indo Ruda. Iya. Astagfirullah. Masih mani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Berikanlah jawaban, uraikanlah simpulan, biar tenang jiwaku setelah kasih berlalu. Tidak mungkin ku lupa perjanjian kita di bawah rumpun bambu, di kala bulan sedang beradu. Mengapa terjadi perpisahan di kala asmara melebar sayapnya? Mengapa kau pergi di saat begini, di kala hatiku terlukis namamu? Kalau memang tiada jodoh, apalagi nak ku heboh. Aku malu pada teman, pada semua. Rindu, rindu serindu-rindunya. Namun engkau tak mengerti. Oh. Pilu, pilu sepilu-pilunya. Namun engkau tak peduli. Malu semalu-malunya. Mun apa daya, orang tak sudi mau semau-maunya, namun apa daya, orang dah benci. Semahu-mahunya. Andeca, andeci. Mengoro apa sih? Iya. Tegani ro Pak Batiar. Pak Batiar, elong aga? Mengapa terjadi perpisahan ini, di kala asmara melebar begini dikala hatiku terlukis namamu. Kalau memang tiada jodoh, apalagi nak ku heboh, aku malu pada teman, pada semua. Rindu, rindu serindu-rindunya. Namun engkau tak mengerti. Oh, pilu, pilu sepilu-pilunya. Namun engkau tak peduli. Malu semalu-malunya, namun apa daya, orang tak sudi. Mau semau-maunya, namun apa daya, orang dah benci. Oke. Oke, terima kasih banyak di untuk sininna saudagare marengkalingae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.